could you explain the difference between Magga and Phala for attainment? ขอให้ท่านอธิบายความแตกต่างระหว่างมรรคกับผลในแต่ละในขั้นตอนการบรรลุธรรมครับ โสดามรรคคือผู้ที่จะบำเพ็ญมีความเห็นที่ถูกต้องนะมีความเห็นที่ถูกต้องเชื่อในกรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว At the level of path development for stream entry or Sotapanna Magga, then they have this confidence or they have this right view where they have confidence in knowing that if you do good actions, you receive good results. Bad actions, you receive bad results. ละเว้นการกระทำบาปทุกประเภทแล้วทำแต่ความดี And so they will naturally abstain from all unwholesome activities and only think of that performing good ones. ทางดำเนินของโสดามรรคนี่ก็ต้องบำเพ็ญศีลห้าบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา For the path development of this level of Sotapanna, then they must always be keeping the 5 precepts and going about developing concentration and wisdom. บางคนมีกำลังจิตที่จะบำเพ็ญรักษาศีลห้าบางคนมีกำลังของศีลบารมีมากก็รักษาศีล8บางคนมีกำลังศีลบารมีมากก็รักษาศีล10หรือศีล227ตามกำลังใจของแต่ละคน Always keeping these 5 precepts. However, for some people, they may have stronger sila barami or this virtue of morality, and that they wish to keep the 8 precepts either all the time or on certain occasions. For some people, they will be keeping the 10 precepts of a novice or the 227 training rules of a fully ordained monk. ศีลห้านี้ก็เป็นพื้นฐานที่จะพัฒนาจิตไปเพื่อพระโสดาบันผลได้ The foundation of our spiritual practice depends upon always keeping these 5 moral precepts. เมื่อบำเพ็ญศีลแล้วก็ต้องบำเพ็ญสมาธิจนจิตมีความสงบเกิดขึ้น And then keeping these moral precepts, it's then necessary that we go about practicing meditation so as to give rise to concentration. และความสงบนี้ไม่ใช่ว่าจะสงบนานๆทีสงบครั้งต้องทำให้จนจิตเป็นหนึ่งเป็นเอกตาลมเอกตาจิต And by practicing concentration, it doesn't mean that we make the mind peaceful occasionally. What this actually means then maintain this peaceful state throughout the day. ตรงนี้ยากว่าจิตที่เคยฟุ้งซ่านทำยังไงจึงจะฝึกจิตให้สงบ And this is what is difficult because for a mind which has always been restless and distracted, then to actually make the mind peaceful or find out what it takes to make the mind peaceful, this is difficult. ต้องมีความอดทนมีความเพียรนั่งสมาธิเดินจงกรมบ่อยๆในทุกๆวันจนทำให้จิตสงบ You need to be patient and put forth effort every day in working to make the mind peaceful. เหมือนง่ายๆแต่ก็ยากนะที่จะทรงสมาธิในทุกๆอิริยาบถ It looks like it would be something that's quite easy, but it's actually very difficult to maintain the peacefulness of concentration throughout each and every day. เมื่อจิตสงบเป็นสมาธิในอิริยาบถนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเนี่ยเมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยมรรคของพระโสดาบันคือจะมีสติมีสมาธิตั้งมั่นอยู่ณปัจจุบัน One has developed the skill of being able to make the mind peaceful in formal meditation, whether sitting or walking. Then the path for one developing to that one is developing to stream entry, one will always be able to maintain this peacefulness throughout the day. ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรก็แล้วแต่มีสติมีปัญญาเฝ้าดูจิตของตนอยู่เสมอ They will have mindfulness and wisdom established in the present moment, always keeping a guard over the mind. ศัตรูคู่ต่อสู้ของโสดาบัคเนี่ยคือความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลาย The enemy or adversary of one developing the path to Sotapanna is namely greed, aversion, and sensual desire. โส
ดามัคนี่ต้องมุ่งหวังที่จะละความโลภให้น้อยลง มุ่งหวังที่จะละความโกรธดับความอาฆาตพยาบาท For one developing the path at this level, then they must have this earnest desire to reduce greed within the mind and also to reduce aversion and ill will, let go of the ill will completely from the mind. มุ่งหวังที่จะละความยินดีในกามทั้งหลายให้น้อยลง And also have this desire to remove sensual desire from within the mind, reduce it. อริยมรรคที่จะดำเนินไปได้เนี่ยต้องประกอบด้วยศีลสมาธิและปัญญา And for the path to develop at this level and maintain itself, then one must always be practicing sila, samadhi, and panya. ด้วยกำลังของศีลจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ก็ดีต้องเข้ามาควบคุมร่างกายให้สงบควบคุมวาจาให้สงบจนหมดห่วงหมดกังวลในการพูดหรือการกระทำทางวาจาและร่างกาย The strength of one's sila has to be sufficient so that one is always able to take control over one's bodily actions and one's speech. คือมีศีลเป็นปกติอยู่ภายในจิตใจของตนโดยไม่มีเจตนาที่จะล่วงละเมิดศีลโดยเด็ดขาด Meaning that sila or moral virtue is one's normal state and one has no intention whatsoever to actually break any of the precepts. และเมื่อไม่ต้องกังวลเรื่องศีลสมาธิภาวนาต้องบำเพ็ญสมาธิจนมีสติปัญญาเฝ้าดูจิตของตน Once one no longer has any worries or concerns about their sila, then one focuses upon the development of meditation to make the mind peaceful. อริยมรรคของพระโสดามัคเนี่ยเขาจะไม่สนใจในกิริยาบุคคลอื่น The path for one who is practicing at this level, they will not take an interest in the behavior or speech of other people. ตรงนี้แหละยากที่จะไม่สนใจในเรื่องของคนอื่น And this is actually difficult not to take any interest in the speech or activity of other people. เพราะเขาไม่คิดที่จะทำลายบุคคลอื่นเพราะเขาไม่คิดที่จะเกลียดจะโกรธบุคคลอื่นในโลกนี้ Because for the practitioner at this level, they have no thought to actually harbor any ill will or aversion towards anybody in the world or to harm anybody. สิ่งที่พระโสดามัคเกลียดคือเกลียดความโลภที่มีอยู่ในจิตใจเจ้าของเกลียดความโกรธที่มีอยู่ในจิตใจเจ้าของเกลียดกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิตใจเจ้าของ And what somebody practicing at this level dislikes the most or hates within the world or in their heart is namely the defilement of greed, aversion, and sensual desire that is present within the heart. แล้วเขาจะไม่สนใจในความโลภใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้ And so therefore they will not be paying any attention whatsoever to the behavior of other people. ถ้าเป็นฆราวาสก็แสวงหาทรัพย์ภายนอกตามสติปัญญาความสามารถที่ตนพึงจะแสวงหาได้แต่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ When they have no interest to act upon with greed, they will just be content with the things that they have and then go about seeking wealth in the world according to their means. มีกำลังสติความฉลาดที่จะหาทรัพย์ภายนอกได้ก็หาไปแต่อยู่ในขอบเขตของศีล And if one has the intellect or the ability to seek out wealth in the world and attain a good amount of wealth, then one can go about doing so. However, one will not break the precepts in acquiring wealth. เรื่องความโกรธเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแต่ว่าพระโสดามัคเนี่ยเขาจะตั้งใจดับความโกรธในจิตใจของเจ้าของหรือลากความโกรธให้น้อยลงไป Anger and aversion is something which is quite difficult too. However, for one practicing at this level of Sotapanna Magga, they will be intent on removing anger and aversion from within their mind, working hard to reduce it. เขาจะไม่สนใจที่จะเปลี่ยนแปลงในจิตใจบุคคลอื่นจะสนใจแต่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของตนเองได้อย่างไร They will have no interest in changing the heart of another person. Their only interest will be to change or to develop their own heart. เมื่อไหร่จะละความโกรธความไม่พอใจในบุคคลอื่นให้น้อยลงไป Wondering when can aversion or anger towards other people be reduced? เมื่อพระโสดามัคเนี่ยสนใจที่จะละความโกรธให้น้อยลง
เขาจะมีสติปัญญาเฝ้าดูจิตของตนไม่ให้ความโกรธเกิดขึ้น And in going about their practice, they will have mindfulness and wisdom guiding over their mind, trying to not allow aversion or anger to arise within the mind. ทุกครั้งที่ความโกรธความไม่พอใจเกิดขึ้นเขาจะไม่ไปจัดการเรื่องคนอื่นเขาจะดับความโกรธในใจของตนเอง And every time that aversion does arise within the mind, they will not express it by way of body or speech towards another person. They will just deal with it within their own mind. แม้จะมีความคิดกระเพื่อมขึ้นมาว่าโกรธคนนั้นเกลียดคนนั้นเขาก็จะด่าจิตใจเจ้าของว่าเจ้าเลวเกินไปแล้ว And even though at times, due to anger and aversion, they may have bad thoughts arising within their mind, they will keep the thoughts solely within their mind and actually work to change that. เพราะทุกขณะจิตเขาจะหาทางดับความโกรธในจิตของเจ้าของไม่สนใจในจิตใจบุคคลอื่น Because in each and every moment, they will always be working to practice to remove aversion that arises within their own mind and not to take it out on other people. คนอื่นจะมีความโลภความโกรธความยินดีในกามทั้งหลายมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่ก็เรื่องของคนอื่นไม่ใช่เรื่องของท่าน If other people are openly greedy or they have aversion and express or show strong sensual desire, that is their own business. One's own business is to look after one's own heart. เขาก็จะมีความอดทนมีความเพียรละความโกรธให้น้อยลงในทุกๆขณะจิต One is the patience and puts forth the effort to keep removing greed from within the heart, to reduce it in each and every day. พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ความพอใจและความไม่พอใจซึ่งเกิดขึ้นในจิตของตนอยู่ทุกๆขณะจิต Reflecting to see the impermanence of these states of liking and disliking in each and every moment that they arise, so as to let them go from the mind. บุคคลที่จะมีสติมีปัญญาเห็นความคิดเห็นอารมณ์เกิดขึ้นในจิตของตนทุกๆขณะจิตได้ก็ต้องทรงสมาธิ For somebody to be aware of the thoughts and emotions that arise within the mind in each and every moment, then it's necessary that they are able to maintain the presence of concentration. ตรงนี้แหละจึงเป็นเรื่องยากสำหรับอริยมรรคของพระโสดาบันที่จะเข้าสู่อริยผล And this is what is difficult for somebody practicing at this level of Sotapanna Magga, the path to stream entry, to actually maintain the mind in this peaceful state throughout the day so as to realize the fruit of stream entry. เพราะต้องทรงสมาธิในระดับที่สติปัญญาเห็นจิตก็เป็นอย่างหนึ่งเห็นอารมณ์ก็เป็นอย่างหนึ่งอยู่ทุกๆขณะจิต Because they must always be maintaining their mind with a degree of concentration and mindfulness and wisdom present where they are aware that the mind and its thoughts and emotions are distinct entities and not one and the same thing. ก็จะไม่เสียใจไม่อะไรต่างๆในโลกนี้ And they will have no regrets or wishing to keep a hold of anything in the world. มีความมุ่งหวังที่จะละแต่ความโลภให้น้อยลงมีความมุ่งหวังที่จะละความโกรธในใจของตัวเองให้น้อยลง They will always have this earnest desire just to keep letting go of greed and aversion whenever it arises within the mind, to reduce the presence in the mind. มีใจมุ่งหวังที่จะละความทุกข์ในจิตใจของตนให้น้อยลง And have the aspiration to let go or remove suffering that arises in the mind. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์เขาก็จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณา And at times when the mind is free of thought and emotion, then they will take up the body for contemplation. ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ To see the impermanence and absence of self of this physical body. เมื่อพิจารณาร่างกายบ่อยๆเมื่อพิจารณาละอารมณ์ภายในจิตใจของตนบ่อย When one frequently reflects upon the body and frequently reflects upon one's mental states, ๆจนกระทั่งจิตนี้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายตนโดยเด็ดขาดในเบื้องต้นในส่วนหนึ่งจาก3ส่วน until the mind is eventually able to let go of attachment, a degree of attachment that it has towards the body, letting go of one portion of attachment out of 3 portions. จิตที่เคยหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของตัวเองจิตนี้ก็จะเห็นว่าร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้
At that time, the mind, which had always previously attached and identified with the body as being oneself, will have the realization that the mind is not the body and the body is not the mind. เมื่อเห็นความจริงชัดประจักษ์ขึ้นที่จิต ว่าร่างกายนี้ที่จิตยึดมั่นถือมั่นในสมมุตินี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวตน จิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน When the mind sees this clearly for itself, then the mind will let go of attachment that it has towards the body to a certain degree. เมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ความโลภก็บรรเทาบางไป ความอาฆาตพยาบาทก็ดับไป ความยินดีในการทั้งหลายก็น้อยลงไป And having let go of a portion of attachment towards the body, then greed is reduced, aversion is reduced. The strongest aspects of aversion, namely ill will, this is removed from the mind, and sensual desire is also reduced. ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนก็น้อยลงไป And our attachment and identification with self is also diminished. จิตที่วางสมมุตินี้ก็จะถึงวิมุตติคือการปล่อยวาง And when the mind is able to begin letting down, putting down one's relative conventional view of reality, then it will realize true release and happiness. เมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งจากสามส่วน ก็จะเป็นผู้ซึ่งสมมุติในทางโลกว่าพระโสดาบันผลปรากฏขึ้นที่จิต And having let go of one portion out of three portions of attachment towards the body, then it is at that time that, according to conventional speech, one is a stream enterer or sotapanna. จิตนี้ก็จะพบความสุขที่แท้จริงในเบื้องต้น เมื่อบรรเทาบางไปจากความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในลมทั้งหลายทั้งปวง And at that time, the mind will begin to access or begin to experience true happiness because it has let go of a degree of greed, aversion, and suffering within the heart. อันนี้คือมรรคและผลของพระโสดาบันผล And this is namely the path and the fruition of stream entry. มรรคของพระสกิทาคามีผล ผู้ที่ทรงศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ก็จะทรงตัวเป็นปกติ The path now for one practicing the path of Sagadagami or the once returner, then their sila likewise is normal for them. They will always be maintaining the 5, 8, 10 or 227 precepts. การทำสมาธิภาวนาก็จะทำได้ง่ายขึ้น เพราะลมต่างๆน้อยลงไป The development of concentration, the practice of concentration will become easier for them because the defilements have diminished within their heart. ความเพียรในการที่จะบำเพ็ญสมาธิภาวนานั้นก็จะมากขึ้น And the effort that they put into their practice will be greater than previously. และสติปัญญาซึ่งหาทางละความโลภละความโกรธละในความยินดีในการทั้งหลายตั้งแต่เบื้องต้นนั้น ก็จะเห็นว่ากิเลสความโลภยังมีอยู่ ความโกรธความไม่พอใจยังมีอยู่ ความยินดีในการทั้งหลายยังมีอยู่ Mindfulness and wisdom that has always been working to remove defilement from within the mind, it will be aware that even though one has attained the Dhamma to that level, there is still the presence of greed, aversion, and sensual desire. อริยมรรคของสกิทาคามิมรรคเนี่ยเขาก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาละอารมณ์กิเลสที่ยังมีอยู่คือละความโลภให้น้อยลงไปอีกละความโกรธให้บรรเทาบางไปอีกละความยินดีในการทั้งหลายให้น้อยลงไปอีก The path of practice for the once returner is that they will keep on working to reduce the amount of greed, aversion, and sensual desire that arises within the mind. และจิตว่างจากลมก็มาพิจารณาร่างกายให้ละเอียดขึ้นไปอีก And once again, once the mind has been freed from thought and emotion, they will then turn to contemplating the body, but in a more subtle way. โดยการหาอุบายที่มีความชำนาญในการพิจารณาร่างกายตนให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนให้ละเอียดขึ้นไปอีก Finding a more skillful means to go about reflecting upon the body to see the body's impermanence and absence of self. พิจารณาบ่อยๆพิจารณาซ้ำ Reflecting frequently on the body, just contemplating the body over and over again. ๆกำลังของศีลก็ต้องทรงตัวกำลังของสมาธิก็ต้องทรงตัว
กำลังของสติปัญญาก็ต้องคมที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้อยู่เสมอ The strength of one's sila must be maintained. Likewise, the strength of one's samadhi or concentration must also be maintained. And one's mindfulness and wisdom at this level must now be sharper so that one can actually see the impermanence and absence of self, of these more subtle defilements still present in the mind. เมื่อสติปัญญาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายตนชัดในส่วนที่สองก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่สองและทำให้ความโลภบรรเทาบางไปอีกความโกรธบรรเทาบางไปอีกความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนน้อยลงไปอีก As the mind begins to see more frequently the true nature of the body as being impermanent and absent of self, it will then eventually be able to let go of another portion of attachment that it has towards the body. And having done so, then this will further reduce greed and aversion and the attachment it has towards the body. เมื่อจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่สองจิตก็บรรลุถึงพระโสดาบันพระสกิทาคามีผล And having let go of the second portion of attachment that the mind has towards the body, this is what we call the attainment of once returning. คือความโลภน้อยลงไปอีกความโกรธน้อยลงไปอีกความยินดีในการทั้งหลายน้อยลงไปอีก And at this level, the mind or the inner state of the practitioner is that greed has been further reduced, aversion has been further reduced, and likewise sensual desire has diminished. อริยมรรคของพระโสดามรรคนั้นต้องใช้กำลังมากอริยมรรคของพระโสดาบันพระสกิอริยมรรคของพระสกิทาคามีมรรคเนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ละเอียดขึ้น The path development to attain sotapanna or stream entry requires a great strength in one's practice. And likewise, the path development for once returning, this also requires a great deal of strength, but then the mind has to be more subtle. ผลของพระโสดาบันผลเนี่ยละความโลภให้บรรเทาบางไปละความโกรธให้บรรเทาบางไปละความยินดีในการทั้งหลายให้บรรเทาบางไปละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้บรรเทาบางไป One who has attained to stream entry has reduced greed, aversion, and sensual desire, and also attachment and identification towards the body as being oneself is also diminished. ผลของพระสกิทาคามีผลเนี่ยก็ยิ่งละความโลภให้น้อยลงไปละความโกรธให้น้อยลงไปละความยินดีในการทั้งหลายให้น้อยลงไป And with the fruition of once returning, then greed has been further reduced, aversion has been further reduced, and likewise sensual desire has further diminished. ละความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนให้น้อยลงไป And the attachment and identification we have with the body as being self has also been further weakened. นั้นอริยมรรคของโสดามรรคโสดาผลสกิทาคามีมรรคละเอียดกว่าโสดามรรค So the path development for once returning is more subtle than the path development for stream entry. แต่เมื่อพระสกิทาคามีผลต้องการจะดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในกามทั้งหลายที่มีในจิตส่วนละเอียดเนี่ยที่บรรเทาบางไปแล้วเนี่ยกำลังของศีลห้าไม่มีกำลังที่จะทำลายกิเลสคือความยินดีในกามทั้งหลายต้องเปลี่ยนจากศีลห้าให้เป็นศีลขั้นต่ำคือศีลแปด For a practitioner who has attained to the level of once returning, then as they go about further developing their practice to go to a higher level, then the keeping of the 5 precepts is no longer sufficient. It's necessary that they be keeping, as a very minimum, the 8 precepts. ถ้าต้องการทำลายกิเลสส่วนละเอียดเนี่ยอนาคามีมรรคเนี่ยเขาเปลี่ยนจากศีลห้าเป็นศีลแปดสามเณรก็ศีล10พระศีล227เป็นปกติให้ทรงตัว And with their wish to remove all the remaining greed, aversion, sensual desire within their mind,
then their morality, their sila, must be constant, either the 8 precepts, the 10 precepts, or 227 precepts. ส่วนการเร่งความเพียรนั้นสมาธิก็ทรงตัวอยู่แล้ว อารมณ์กิเลสตัณหาความโลภความโกรธความยินดีการทั้งหลายก็น้อยลงไป การบำเพ็ญสมาธิภาวนาก็ยิ่งทำได้ง่ายขึ้น And as they go about their meditation practice to develop concentration, they achieve concentration with greater ease because there is less defilement within the mind, and so the mind becomes peaceful more easily. อารมณ์ความโลภก็บางลง อารมณ์ความโกรธก็บางลง อารมณ์ความยินดีการทั้งหลายก็น้อยลงไป This is because greed and aversion have been weakened, and likewise sensual desire has also been diminished. สติปัญญาก็จะพิจารณาละอารมณ์กิเลสอย่างบางเนี่ยให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์อยู่ทุกๆขณะจิตที่อารมณ์กิเลสเกิดขึ้น And mindfulness and wisdom will always be working to let go of these subtle mental states of based on greed, aversion, and sensual desire whenever they arise, letting them go in each and every moment. นี่อารมณ์ความโลภเนี่ยก็ไม่มีผลรุนแรงกับจิตใจเพราะอารมณ์บางมาก When greed enters into the mind, it does not really affect the mind in any way at all because it is very weak. อารมณ์ความโกรธความไม่พอใจก็บางมากไม่ค่อยมีผลกับจิตใจเท่าไหร่ Likewise, with aversion, at this stage now it is attenuated a great deal and does not affect the mind in any major way. อารมณ์ความยินดีในกามทั้งหลายก็บางมากไม่ค่อยมีผลกับจิตใจเท่าไหร่ And the same with sensual desire, it has become so light now that this does not really have any effect on the mind. ถ้าขณะจิตใดที่จิตเห็นอารมณ์ความโลภก็เพิ่มขึ้นปัญญาก็จะทำลายก็ปล่อยวางได้ง่าย And at any time that the mind is aware that greed has arisen, mindfulness and wisdom will reflect upon these so as to let it go immediately. ถ้าขณะจิตใดที่สติปัญญาเห็นอารมณ์ความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็จะทำลายหรือละวางได้ง่าย And likewise, when thoughts or emotions based on aversion arise within the mind, mindfulness and wisdom will be able to remove them from the mind with great ease. อารมณ์ความพอใจความไม่พอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็บรรเทาเบามากสติปัญญารู้เท่าทันก็วางได้ง่าย And the same, the dissatisfaction that we experience towards sensory contacts, the mind is aware of these, and mindfulness and wisdom can easily remove these feelings from within the mind. จิตที่ว่างจากอารมณ์ก็จะมาพิจารณาร่างกายตนส่วนละเอียด And when the mind is freed from thought and emotion, then it will turn to contemplating the body once again. จะพิจารณาสุภาพคำฐานจะพิจารณาธาตุคำฐานก็ตามให้ทะลุไปถึงความว่าง And they will reflect upon the supakamatana or the loathsomeness of the body or contemplating the elements and taking the reflection right through into the emptiness of the mind. พิจารณากายในกายนี้บ่อย Or contemplating one's body frequently ๆจนจิตรู้ทั่วถึงในร่างกายตนในร่างกายบุคคลอื่น until the mind acquires a thorough knowledge of one's own body and the bodies of others. เมื่อจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่จิตโดยละเอียดในทุกๆส่วนร่างกายนี้จิตก็จะพร้อมที่จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตน And at the time when the mind can clearly see the true nature of the physical body, then the mind will be able to let go of the final portion of attachment that it has for this physical body. ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่น And let go of any attachment and identification towards other people's bodies. ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย And let go of any attachment it may have towards any material object. พร้อมกับดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในการทั้งหลายภายในจิตใจของตน And having done so, all greed, aversion, and sensual desire comes to a final, irreversible end. เมื่อนั้นอนาคามีผลปรากฏขึ้นในจิต And at that time, one is attained to the level of non-returner or anagami. จิตไม่มีความโลภความโกรธความยินดีในการทั้งหลาย For such a one, the mind no longer experiences any greed, aversion, or sensual desire. จะเป็นจิตที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในร่างกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลาย Their mind is completely free of any attachment and identification towards one's own body, the bodies of other people, or any material object. ถ้าอนาคามีผลนี้จิตจะทรงตัวอยู่ในความว่าง
And for the anagami or the non-returner, they will maintain their mind in this state of emptiness. สติปัญญาซึ่งเคยเห็นความโลภเห็นความโกรธเห็นความยินดีในกามทั้งหลายก็จะหาไม่เจอเพราะไม่มีในจิตใจของตน Mindfulness and wisdom that have previously always worked to see any greed, aversion, and sensual desire that arises within the mind, it will no longer see these things anymore because they do not exist. จิตจะว่างจนไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียดภายในจิตใจของตน And the mind is so empty that at first the mind or mindfulness and wisdom cannot perceive the remaining subtle defilement. อนาคามีผลนี้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยเด็ดขาด For one who has attained to non-returning, they have completely let go of all attachment towards the body. ไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรา Having no attachment and identification with this physical body as being oneself. แต่จิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียดนี้จะยึดมั่นถือมั่นในจิตใจของตนว่าเป็นตัวตน However, the mind which still has subtle defilement remaining within it will attach and identify with the mind or the mental activities of the mind as being oneself. อริยมรรคของอรหัตมรรคต้องมีศีล8 ศีล10 ศีล221เป็นพื้นฐานโดยปกติ The path to final realization or to the stage of arahant, then the practice of sila, as a minimum, one must be keeping 8 precepts or 10 or 227 precepts, and they must always be maintained. จิตที่เคยว่างเหมือนไม่มีกิเลสก็จะบำเพ็ญสมาธิภาวนาจนสติปัญญาละเอียดขึ้น And the mind is empty, as if there is absolutely no defilement at all. However, they must keep going about the practice of concentration to further refine their mindfulness and wisdom so as to see the remaining defilement. และเห็นกิเลสอย่างละเอียดที่มีไว้ในจิตใจของตนที่จิตยังยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนของจิต And having refined their samadhi, then mindfulness and wisdom will be able to see the more subtle defilement that still is present within the mind, this attachment and identification with the modes of the mind of being self. อนาคามีผลนี้จะยึดมั่นถือมั่นในจิตวิญญาณว่าเป็นจิต And for one who has attained to anagami or the non-returner, they will attach to consciousness as being oneself. จะยึดมั่นถือมั่นในความจำทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของตน And also attach to memory as being oneself. จะยึดมั่นถือมั่นในความสุขส่วนละเอียดของจิตว่าเป็นจิตใจของตน And attach to the subtle happiness which is present within the mind as being self. จิตที่ว่างจากกิเลสจะมีความสงบเยือกเย็นและจิตนี้จะยึดกับความสุขของจิตว่าเป็นตัวจิต And the mind which is free of the more coarse kilesas will then be attaching to the peace and happiness which is present within the mind, believing that that is the true mind itself. จิตจะมีความคิดที่เป็นกุศลที่มีความคิดในสิ่งที่ดี The mind will be experiencing only wholesome thoughts. และจิตก็จะหลงยึดมั่นถือมั่นในความคิดที่ดีนั้นว่าเป็นตัวจิต And the mind will consequently attach and identify with these wholesome thoughts as being one's own mind or the mind itself. เมื่อศีลสมาธิปัญญาทรงตัวดี When sila, samadhi, and panya are constant in the mind, สติปัญญาก็จะเริ่มเห็นความละเอียดของกิเลสที่มีอยู่ภายในจิต mindfulness and wisdom will then become aware of the subtlety of the remaining defilement still present in the mind. ว่าเวทนาความสุขที่มีอยู่ในจิตนั้นไม่ใช่จิตเป็นเพียงอาการของจิต Seeing that the Vedana or the subtle feeling of happiness still present within the mind, seeing that this is not the mind itself. สติปัญญาก็จะเห็นว่าความจำได้หมายรู้ที่มีอยู่ภายในจิตนั้นไม่ใช่จิต Mindfulness and wisdom will be aware that memory and perception are not the mind. สติปัญญาที่จะละเอียดก็เห็นว่าความนึกคิดปรุงแต่งในความคิดที่ดีก็เป็นเพียงอาการของจิต Likewise, mindfulness and wisdom will then see that thought and imagination or the sankhara, they are not the mind itself. สติปัญญาก็เห็นว่าจิตที่ยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณว่าเป็นจิตก็ไม่ใช่จิต
And Satipanya, mindfulness and wisdom, will also see the mind which attaches and identifies with vijnana, consciousness, or the knower as being the mind itself. This is not the mind. สติปัญญาที่ละเอียดนี้ก็จะเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาของสัญญาของสังขารของวิญญาณ This very subtle mindfulness and wisdom that has been developed will see the impermanence of these modes of the mind, namely Vedana, Sanya, Sankhara, and Vijnana. สติปัญญาที่ละเอียดขึ้นนี้ก็จะเห็นความไม่ใช่ตัวตนของเวทนาความสุขตัวละเอียด Likewise, this very subtle mindfulness and wisdom will also see the absence of self, of one's mental feeling, memory and perception, ของสัญ thought ญา and imagination and consciousness. ของสัญญาความจำได้ไม่รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน Also seeing that seeing that memory and perception is not oneself. สติปัญญาก็จะเห็นความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่จิตของตน Mindfulness and wisdom will then also see that all thought, the thinking processes, are not oneself. สติปัญญาก็เห็นว่าความนึกคิดปรุงแต่งที่ก่อให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นในความนึกคิดปรุงแต่งก่อให้เกิดวิญญาณการรับรู้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่จิต Mindfulness and wisdom will also see that the thinking or mental activity that gives rise to consciousness within the mind, that this whole working of the mind, it is not the mind itself. จิตก็พร้อมที่จะปล่อยวางเมื่อสติปัญญาเห็นรอบรู้โดยละเอียดเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่บ่อยๆ When the mind has a very thorough and deeply subtle understanding of these modes of the mind, namely Vedana, Sanya, Sankhara, and Vijnana, then the mind is then ready to let go of its attachment to these modes of the mind. เมื่อความรู้ความเห็นเต็มรอบภายในจิตก็จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอาการของจิตทั้งหลายทั้งปวง And once wisdom achieves full maturity for that level of the practice, the mind will let go of its attachment to these modes or workings of the mind. รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่จิต And the body, the feelings, memory, perception, thoughts, and consciousness, they are not the mind. จิตเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ The mind, the true nature of the mind is that it is pure. It's a pure knowing. เมื่อจิตเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่จิตก็จะดับความหลงภายในจิต And when this becomes clearly evident within the mind, then the mind will let go of the final portion of defilement present in the mind. ตัดการสืบต่อของสังขารและวิญญาณ And it will sever the final link between sankhara and vijnana, or namely thought and imagination and consciousness. สุดท้ายแล้วอาการของจิตก็อยู่ส่วนอาการของจิต And at the very end of this practice, then these workings of the mind, they just go about their work within the mind. สติปัญญาซึ่งเข้าไปรู้เข้าไปเห็นและเข้าไปปล่อยวางก็อยู่ส่วนของสติปัญญาซึ่งเป็นเพียงอาการของจิต As for mindfulness and wisdom that is aware of the workings of the mind, then this is a completely separate entity. It just knows that these functions or these modes are at work. จิตที่บริสุทธิ์ก็จะเป็นจิตที่เป็นเอกเทศที่เป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ Because the pure mind is a mind which is free or independent. เมื่อดับความหลงก็คือทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน And having removed all delusion and ignorance from the mind, then the mind accesses nibbana. อรหัตผลคือการดับความหลงภายในจิตใจของตน And this fruit of arahantship or full enlightenment comes about with finally eradicating all delusion or ignorance within the mind. ก็จะเหลือแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์คือจิตที่บริสุทธิ์ And all that will remain at that time is the pure mind. ทางดำเนินของอริยมรรคและอริยผลก็เป็นเช่นนี้เอง And so this is the way of practice of developing the noble path and the noble fruitions.
การชี้ทางบอกทาง มันก็เหมือนไม่ยาก ไม่นานก็จบ Pointing out the path like this, it doesn't seem so difficult, and that doesn't take long to bring it to an end. แต่การบำเพ็ญสร้างบารมีไป เพื่อที่จะสิ้นภพสิ้นชาตินั้น ไม่ใช่ว่าทำกันเพียงชาติเดียว10 ชาติหรือ100 ชาติ ก็จะถึงที่สุด However, to develop the spiritual perfections, to go about achieving this state, it's not that it can be done just in 1 lifetime, 10 lifetimes, or even 100 lifetimes. เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะสร้างบารมีในแต่ละภพแต่ชาติ เพื่อจุดมุ่งหมายที่สูงที่สุด คือการทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน Therefore, we must always have the patience and the endurance to go about putting forth effort in our practice so as to develop these spiritual perfections in our heart in each and every lifetime. จึงว่า If we have Nibbana and practicing like this, we will always keep Nibbana as our goal. จึงว่าหนทางที่ยาวไกล ถ้าเราเดินทางไปเหนื่อยแล้วก็พัก มีกำลังก็เดินทางต่อ ไม่วันใดวันหนึ่ง เราก็ถึงจุดหมายปลายทางกันทุกคน Any journey which seems very long before one can reach the destination, if one just sets out on the journey and you walk along, when you're tired, you take a break, have a rest, and then you continue walking. Ultimately, you must reach your destination. เพราะฉะนั้นเราต้องมีความอดทนมีความเพียรที่จะละสิ่งที่ไม่ดีออกจากจิตใจของเราอยู่เสมอ Always have the patience and put forth the effort to remove all that is bad or unwholesome from within your mind. อย่าปล่อยให้กิเลสความโลภความโกรธความหลงครอบงำจิตของตน Don't let the defilements of greed, aversion, and delusion hold sway over your mind. หาทางทำลายกิเลสภายในจิตใจของเราในทุกๆขณะจิต In each and every moment, always look for a way to remove or destroy the defilements that arise within the mind. วันนี้ก็พูดในเรื่องมรรคและผลให้ฟังโดยคร่าวๆพอสังเกต So I just given you this summary then of the path and its fruitions at the different levels. อย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งถอดใจ เพราะพูดไม่ถึง15 นาทีก็จบแล้ว Don't be discouraged in your practice or disheartened because I've been speaking about this for 15 minutes now. ไม่เห็นยากอะไรเลย พูดแป๊บเดียวก็จบ And it doesn't seem so difficult. Just speaking about it for such a short time, the practice has come to a complete end. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you very much, Luang Por, for the Dharma talk this evening. It was very inspiring. Hope that it can inspire all of us to practice hard over the next remaining 2 days of the retreat.